ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም እዩ። ከመይ ጸኒሕኩም? ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውኹም ሴሚና ሎም መጺና ዘለና። Hejsan Guds församling, Guds nåd och Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sem. ከምቲ ኩሉ ግዜ ንመዓልቲ ዝኸውን ቃል ሒዝናልኩም ንመጽእ፣ ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med det dagliga ordet för den här dagen. ሎሚ እንካፈሎ ቃል ብምሉእ ልብና ብኣምላኽ ንተኣመን ዝብል እዩ። Och dagens ord, det är lita på Gud med hela ditt hjärta. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ምሳሌ 3 ካብ 5፣ I Ordspråksboken kapitel 3, vers 5 står det så här. ብምሉእ ልብኻ ብእግዚኣብሔር ተኣመን፣ ኣብ ልቦናኻ ኣይትጸጋዕ፣ ኣብ ኩሉ መንገድኻ ንዕኡ ሕሰብ፣ ንሱ ኸኣ ኣካይዳኻ ከቕንዕ እዩ። ባዕለይ ይፈልጥ ኣይትበል፣ ንእግዚኣብሔር ፍራሕ፣ ካብ ክፉእ ድማ ረሓቕ ይብል ክሳብ 7። Det står så här. Från vers 5 står det så här. Förtrösta på Herren av hela ditt hjärta, förlita dig inte på ditt förstånd, räkna med honom på alla dina vägar, så ska han jämna dina stigar. Var inte vis i dina egna ögon, vörda Herren och undvik det onda. ኣብ ኩሉ ንገብሮ ነገር፣ ኣብ ኩሉ ንጅምሮ ነገር ከቐንዐና ንደሊ እንድሕር ኮይንና፣ መጀመርታ ርግጸኛታት ንኹን ብምሉእ ልብና ኣብ ኣምላኽ ጥራሕ ተወኪልና ምህላውና። Så om vi vill att det ska gå väl för oss i allt det vi gör, om vi vill ha framgång i våra liv och välgång i våra liv, så ska vi lita på Gud med hela vårt hjärta. ምኽንያቱ ኣብ እግዚኣብሔር ዝእመኑ ኩሎም ኣይሓፍሩን እዮም። För alla som förlitar sig på Herren skäms inte. ኣብ እግዚኣብሔር ዝኣምኑ ኩሎም ኣይናወጹን እዮም። Och alla som litar på Gud av hela sitt hjärta står inte och skakas om. ምኽንያቱ ካልእ ትእመንዎ ከሕፍረኩም ይኽእል እዩ። För allt annat som ni litar på kan göra att ni står i skam där och ኣብ skämmas. እግዚኣብሔር ልብኹም ተኣሚንኩም ዝጀመርኩሞ ግን ኣምላኽ ኣየሕፍረኩምን እዩ። Men den som litar på Gud av hela sitt hjärta kommer aldrig stå där med skam. ኣምላኽ ስለ ዝበኸና ኣይሰርሕን እዩ። Gud funkar inte bara för att vi gråter. ኣምላኽ ብልብና ስለ ዝኣመንናዮ እዩ ዝሰርሕ። Gud arbetar endast när vi litar med hela vårt hjärta. ብዙሕ ግዜ ንጋገዮ ጌጋ ግን ልብና ኣብ ካልእ ነገር ነውድቖ። Men det vi gör ofta misstag, det är att vi förlitar oss på många andra saker. ልብና ንኻልእ ነገር ክእመን ይጅምር። Vårt hjärta börjar lita på andra saker. ሎሚ ካብ ኩሉ ልብኹም ክእመኖ ወዲቕኩምሉ ዘለኹም ውጹ፣ ምለስዎ ልብኹም። Så idag jag vill uppmuntra er att ta tillbaka er hjärta och lita på Gud helt och hållet istället. ምኽንያቱ ኣብ እግዚኣብሔር ልቦም ዘውደቑ ኣብ ግዜ ደሓንን ኣብ ግዜ ዘይደሓንን እንዳዓበዩ እዮም ዝኸዱ። Och de som förlitar sig på Gud när det är bra och dåligt, de ökar alltid i sin liv. ኤርምያስ 17 ካብ 7 ክሳብ 8 ከም ዝብል ትንቢት ኤርምያስ። I Jeremia kapitel 17, vers 7 till 8 står det så här. ኣብ እግዚኣብሔር ዝውከል ትጽቢቱ ኸኣ ኣብ እግዚኣብሔር ዝገብር ሰብ ብሩኽ እዩ። ንሱ ከምታ ኣብ ጥቓ ማይ እተተኽለት ሱራ ኣብ ሩባ ኣቢሉ ዘሰፍሕ ኦም እዩ። ዋዕ እንተመጸ ኣይትፈርህን፣ ቆጽላ ኸኣ ለሚዑ ይነብር። ብዓመት ድርቂ ኣይትነክርን፣ ካብ ምፍራይ እውን ኣይተቋርጽን። Det står så här: Men välsignad är den som litar till Herren och har Herren till sin trygghet. Han är som ett träd planterat vid vattnet, som sträcker sina rötter till bäcken. Det fruktar inte om hettan kommer, dess löv är alltid gröna, det oroas inte under torra år och det slutar aldrig att bära frukt. ዋው፣ ርኢኹሞ? እቲ ኣብ እግዚኣብሔር ዝእመን፣ Det står den som litar på Herren. እቲ ኣብ እግዚኣብሔር ልቡ ዘውድቕ፣ Han som lägger sitt hjärta inför Herren. ንሱሲ ብዝተፈላለየ ናይ ህይወታት ግዜን ወቕትንሲ እንዳፈረየ እዩ ዝኸይድ። Det står att i varje livstidsområde så bär den frukt alltid. እዚ ማለት ጉዳይ ይጸንክር፣ ጉዳይ ኣይጸንክር፣ ጉዳይ ይጥዓም ኣይጥዓም ብዘየገድስ ኣብ ኣምላኽ ልቡ ዝተወከለን ዝኣመነን ግን እንዳፈረየን እንዳሰፍሐን እዩ ዝኸይድ። Det här betyder varken om situationen är bra eller är det dåligt, är det svåra stunder eller bra tider, så kommer den personen som förlitar sig på Herren att alltid bära frukt. ከይትሓዝኑ፣ ልብኹም ከይጉዳእ ትደልዩ እንተ ደኣ ኾንኩም፣ ኣብ እግዚኣብሔር ጥራሕ ልብኹም ይተኣመን። Och om ni är personer som vill inte bli ledsna eller att ert hjärta ska brytas, förlita på er helt på Herren. ኩልኹም ከምዚ ኢልኩም ቃል ኣውጽኡ። Så proklamera med mig idag. ወኣምላኸይ፣ Och Herre, ልበይ ኣባኻ ጥራሕ እዩ ዝእመን። mitt hjärta förlitar sig endast hos dig. ኣብ ኩሉ ዝገብሮ ነገር I allt jag gör, ብኣኻ ተኣሚነ እየ ዝገብሮ። jag gör det i tillit till dig. ምቕናዕ ናተይ እዩ። Att det ska gå väl tillhör mig. ኣብ ዝጀመርክዎ ክውድእ ጸጋኻ ስለ ተብዝሐለይ። För att du låter din nåd öka i mitt liv för att jag ska fullborda allt. ክብርን ምስጋናን ንዓኻ ይኹን። Jag ger dig all ära för det. ኣሜን። Amen.